Keni ku ulih lenyau ari 94 kilo janik siku ngagai 83 kilo, 12 kilo dalam masa dua bulan. Pengawa aku nama? Tinduk, dani, tinduk, dani. Nadai pansut, nadai exercise, nadai enti kita nyangka dalam video tu aku bisi madah pasal exercise, workout tu nama semua, nadai. So enti kita kena bekeni, keni cara tauka nama, nama ni nama tu digaga deh. Bekeni digaga nya. Stay tune sampai habis video tu dulu. Hey yo what's up everyone it's your boy Priscilla and I'm back again with another video Selamat datai baru Selamat datai baru ngagai kita Lama enda meda kita nama berita kita wai manah aja uh, Baka di peda kita betajuk sehari tu uh, Nunggu lau meda list ngai ke salah sebut lagi Alai denu orang Tajuk kita sehari tu ulih ke enda kurus maya PKP Time PKP bro time PKP Time PKP uh, bekeni dek ke kurus time PKP kurang makai tinduk makai tinduk dah nya. Kan nadai pengawa dah terdiau ba rumah je sepanjang hari. Ulih ke enda? Jawapannya ulih. Tang persoalannya kita ka ke enggai. Nya aja ke batang dah. Tanya diri empu ka ke enggai aja. Nyadi sehari tu aku ka bekungsi enggau kita bekeni aku tu aku dah challenge diri empu ulih enda aku tu kurus neh aku madah aku diri empu ulih enda aku tu kurus maya bulan tu Sampai bulan tu, ari Januari sampai ke Februari, aku nguji diri empu, encabar diri empu tauka challenge diri empu. Keni ku ulih lenyau ari 94 kilo janik siku ngagai 83 kilo, 12 kilo dalam masa dua bulan. Pengawa aku nama? Tinduk, dani, tinduk, dani. Nadai pansut, nadai exercise, nadai enti kita nyangka dalam video tu aku bisi madah pasal exercise, workout tu nama semua. Nadai. Dulu aku madah ke kita tadi baka ti padah aku ari first video tu, aku ulih lenyau Berat badan ku ari 94 kilo sampai 83 kilo. Dini semua nya 12 kilo neh. Kita kira kita kira diri empu ngai aku salah li ku salah li danu kita ulih ku kita beli. Bekeni mungkin kita nanya aku tu pu neh pres bekeni dek ulih kurus uh, nyampau nya keni dek ulih kurus datai nya. Main batu pe. Eh mulut jaga mit mulut jaga mimit nak saya mulut nampak. Tu cara ya sangat sangat mudah sangat sangat senang sebenarnya. Ya ke munyi aku tadi Ka enggai aja nuan ngaga. Nuan ka ke enggai aja ngaga. Ya pama nuan enggai ngaga nya tadi. Anang ga nuan ngaga anang termasuk. Puh, nama nya munyi sini atin sere-sere sini. Okey, tanpa aku mansau mansa ma, mansau mansa ka. aku deka madah kita nama ti patut digaga kita. Sedia pin kita dia atau enti kita orang yang kena jampat ngafal utai, hafal te padah aku tu. Tapi sekali agi aku ka ngingat ke kita, aku ngaga video tu ukai bermaksud aku tu pakar yang berat badan tu nama semua pasal tu. Tapi sebedau tu aku kala kurus mega, sebedau tu aku kala gemuk. Tubuh aku tu aku enda nemu lah guys. Tubuh aku tu sekejap kurus, sekejap gemuk, sekejap kurus, sekejap gemuk, kurus, gemuk, kurus, gemuk, kurus, gemuk, gemuk. Nyu geremuk geremuk belama. Amat meh. Aku pun heran. Enti kita kita bisi ke baka nya we are gang. Tapi enti kita ke tubuh mit mit ke kurus kurus nya dulu ke meda kita aku jilis ngan kita laban metabolisme kita tinggi. So bila kita makai nama nama kita empu metabolisme nya jampat bergerak berbanding orang ke tubuh besai. Ukai ku madah orang tubuh besai tu enda manah anak anak salah faham. Ngagai kita beluar din orang ke tubuh besai apai orang orang ke udah bahagia munyi ku orang nadai ku enggau meh kitai udah bahagia ga. Tang, siti ti perlu jaga amat kitai enda gemuk tang perlu jaga kesihatan. Okey, perlu jaga kesihatan nya penting nama ha ka turun berat badan tu. Anang nuan mikir bila nuan ka nurun berat badan, oh ku ka nurun berat badan laban ku ka bisi indu, laban ku ka ngulih indu. That is wrong mindset my brother, my sister. Ka nurun berat badan tu ukai setakat setakat ka tubuh nuan lawa tauka lak ke nuan ulih oh ngulih indu, ngulih ke laki, ngulih pangan, ngulih ke orang muji nuan. Enda. But Put it as your health benefit. Lek ke nuan ulih nyaga diri nuan lebih manah agi. Okey, yang pertama tadi perlu digaga kita ianya kita perlu utai dempa kita tadi teruskan. Nama dempa nuan diatu nya teruskan. Tapi siti ja putung setengah utai dempa nuan tadi. Contoh iya nuan makai asi nyampau tu. Ha, dan nya putung setengah ari asi nya tadi tauka manuk mayuh tu. Putung setengah lauk kita sebilik mayuh tu sehari tu. Kurang ke mimit. Yang kedua iya nya maya nuan makai. Antu mayuh orang pedih ke ngaga. Tu part paling pedih iya nya maya makai tu. Sehari kita patut makai tiga kali. Okey, normal orang tiga kali lah. Enti orang super super natural empu sigi lima kali, enti enda enam kali tujuh kali. Aku kala tujuh kali sehari. Malam paling mayuh. Hmm. Yang nuan perlu makai pagi, lemai enggau malam. Tiga iti tu aja. Oh bisi mesti bisi orang ka nguji nya aku. Oh salah pres. Uh, kita patut makai pagi, uh, tengah hari enggau lemai aja. Malam boleh makai ngai jampa gemu. That is wrong my brother. Malam meh nuan patut makai. Nemu nama hal? Laban malam tu, klip enti malam nya nuan nak makai. Contoh ya paling laun untuk malam bagi aku pukul 8. Pukul semilan paling laun lah paling paling laun semilan setengah baka nya. Abis semilan setengah nya anang agi makai. Anang ka gegata kaki ke dapur ngambi utai dempa, gegata jari ngambi utai dempa. Tu tai perlu siti da. Nah tu sigi selalu lah kita ninga tu mineral water tu. Irup belama. Enti orang madah irup belama nya ukai tang ngasuh deh ngirup siti siti tu lalu ngabih ke dalam sehari enda. Tang irup mimit-mimit baka sehari baka berapa minit berapa saat. Berapa saat. Ah, mungkin nya. Mungkin nya kita tarik ko korang nya enti ngirup ai ba lama. Okey, ke seterusnya nama tu perlu digaga agi press. Okey, Datuk nemu. Okey, makai terlalu mayuh setengah hari utai dempa aku udah nya makai anang selalu tiga kali sehari. Ai putih irup ah masuk ke tarik ai tu, tu perlu diirup di selama dua bulan. Anang ngambi ai bukai, anang ngambi ai cola nama utai ke memanis-manis anang. Enti ulih ngetu dulu. Tu aja diirup begulai enggau utai dempa suka ati nuan. Nuan ke makai burger ka Ka makai canai ke nama ka utai ke belema lemak coklat ka tapi setengah ingat cut it mula-mula nan start anang start lalu ngisin kediri ka makai setengah asi ngai makai utai ngai makai tu tiga empat hari dah nya ku madah kita confirm dek menyesal confirm dek puh si ka makai KFC ka masai McDonald tu nya ku madah tarik pedih maya PKP tu ka kurus laban nama enti dek meda video mimit meda iklan McDonald ka makai McDonald meda iklan KFC ka makai KFC meda iklan burger ka makai burger Nya enda pia entarik nya meh pedih amat tarik deh ka maya PKP maya dia enda pansut maya dia nadai pengawa. Okey seterusnya ha tu part paling dianti-anti kita semua. Rahsia mesti kita bisi meda tu ari tarik nya. Semeda nya ari tarik mesti kita emm manah neh nya orang ke sponsor iya ngaga video tu nya iya ngaga video tu. No you are wrong okey aku ngaga tu suba nadai madah sida tu ku nadai madah ga bala sida budi muka tu. Okey budi muka. Okey tu. Ba jari ku diatu adalah body mocha. Okay, body mocha tu salah satu ai irup baka baka stayu Milo ke dalam seket nya utai ai irup dalam seket. Okay, si dua ditu ba depan ku ditu. Tu adalah produk untuk kita nulung kita uh, ia sebenarnya mayuh iya empu nama nya iya empu benefit tauka orang madah uh, pemanah utai tu ngagai kita lagi ku engkah ba dia. Siti mai ku minat ngagai utai tu iya nya iya ulih kontrol nuan empu selera makai nuan tauka pengingin nuan ka makai iya ulih ngurang ka nya. Baka ni chara ke ngambi tu? Baka ni chara ke ngambi nya depress? Sangat-sangat mudah. Okey, mula kita perlu buka aja. Okey, rasa aku bisi aku ngambi video. Okey, dalam iya begitu. Iya bisi 15 seket. Okey, iya bisi 15 seket dalam tu. Enti kita nya keni asai iya. Uh, imagine Milo campur enggau kopi. Okey, ku nemu kita rasa dengar ninga iya baka uh nyelai enda ke nya. Kita kala ninga uh, Neslo, Nescafe campur Milo baka nya iya. Tang anang anang ku elok ku nemu kita berfikir, ih mesti enda nyamai. Aku first time ku ninga tu deh, kopi campur coklat. Ni asai nya aku. Kada enda enda nyamai. Ooh sepi dulu ai. Empai nyempi empai nemu munyi ko Melayu tak kena maka tak cinta. Cara ngambi iya pertama pagi mula-mula lo nuan buka sikit nya nuan engkeh dalam tuang dalam nuan empu gelas okay dah nya ngambi ai angat ai angat nya terserah kita ka angat ama-ama angat ka ataupun ka tambah mimit ai suam aku selalu nya memang ka angat lah okay jadi udah nya aaa girau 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 okay sampai nyu nadai agi empu sebok nya nadai agi. Tu ulih kita breakfast tauka makai pagi kurang, pastikan bila nuan makai pagi nya, pastikan tu dempa nuan nya mayuh. Saranan aku lah ba aku empu, engka bisi orang ke ka ekstrim agi, orang ke ka orang madah lebih keras agi nya aaa engka sida iya mimit aja ambi sida empa sida pagi nya lah ke ngicha ke lebih orang madah lebih berkesan meh lebih ngasi agi ku orang. Tang aku saran ke kita, lek ke kita ulih makai tai ti mayuh. Baka aku, aku makai enggau sandwich, aaa dalam sandwich nya bisi Teluk bisi cheese bisi dua igi teluk bread mayonnaise enti kita ka nya tambah mimit chili baka nya simple aja baka nya aja dua iti nya empa aku setiap pagi nya aja ti empa aku setiap hari au setiap hari aku ulang ulang nya aja dah nya aku makai asi tengah hari baka biasa setengah ke lain pun sama mega nadai nadai beza iya okay dalam tu bisi 15 iti maksud iya kita 15 hari. Kita setiap hari ngirup nya. Enti ulih setiap hari ngirup meh. Anang ngetu. Jadi saran aku ngagai kita beli nguji siti tu au. Ukai aku ukai sebab aku dibayar tauka sebab aku disponsor oh laban sida sponsor tu deka madah nya manah lah. Nya dek madah nya manah laban dek dibayar di disponsor. No. Sebab aku udah nguji, aku udah ngasai bekeni. Nya aku berani bejaku laban bansa kita tu nyelai deh. Mimi utai ooh di nya jaku mayuh ni nya deh deh. Pantai ku dulu nama ti digaga deh. Aku udah ngaga, aku udah nyepi tu, aku udah ngasai ke dua bulan ter recommend for those yang ka betul-betul serius ka nurun ke berat badan tauka nyaga kesihatan. Enda penting dah ga enti ka budi lawa munyi kurang tak bentuk S. Eh laki ke SV bukan nya. Ah enda penting dah batang batang kesihatan memang perlu jaga. Uh, enti kita ka namanya ka body mongka tu aku engkah sida empu IG, sida empu contact number ni ke patut dia ba description dia ngau mega ba baruh tu. Okay meda tadi empu ga. Aku dah recommend kita tu. So anang buai peluang kita get your body mocha today. But, uh, sorry, aku lupa situ utai. Irup tu sehari sekali. Pagi aja ngirup tu. Pagi nya di ngirup tu, dah nya sehari-hari nya kontrol tai dempa di irup ai burak. Au ingat ai amat tu irup setiap hari. Setiap hari anang irup ai manis. Enti ulih anang irup ai manis. Tok lah ai manis di maya pagi. Ti deka lebih manah agi, okay, exercise diri empu lah. Ha, ditu terpaksa lah aku meda exercise munyi aku tarik walaupun aku meda enti aku aku nadai aku cuma diet orang madah fasting ha, enti nuan-nuan ka yang lebih munyi kurang ka lebih berkesan lagi ha, exercise okay side effect mungkin kita nanya nama side effect dia nama kesan dia hari pertama nuan ngambil tu nuan akan ngasai berpeluh peluh nu balak mah peluh nuan lemai aku lemai nya pu Chat ko kaban ku nama meh ku bepeluh beketu geng. Oh padah iya oh sigi baka laban ti nya sigi membakar lemak nuan iya proses tubuh badan nuan nama semua. So the next day ketiga keempat kelima deh baka normal nadai asai pun biasa aja nadai apa apa ti bisi nama nama sama agi sida tu ke nya pedih. So nya aja video ku untuk kali tu guys. Ku harap kita perindang enggau ati ti lantang. Perindang ati lantang. Okay harap kita ulih betemu baru ba video aku. Ku dia mon. Nya aja ari aku, harap betemu baru kita ba video ti bukai. Bye bye. Ciao.